بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, черх чуриялъул фаризаял жалазул бицунеб бакӀалги цӀалун, черх чуриялъул суннатал жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Гьеб черх чуриялъул суннатал жалазул бицунеб бакӀал Зайнуддиница байбихьулеб буго гьадинан: وسن للغسل الواجب والمندوب تسمية أوله. Суннатаб бугила тӀадаб черх чуриялъеги, гьединго суннатаб черх чуриялъеги суннатаб бугила. ТӀадаб черх чури, мисалалъе босун, макьи гуккун рукӀа, мани бачӀун, яхъунани ас жиндирго доб жоялъул тӀо цебесеб рахъалде яги нахъисеб рахъалде лъугьинабунанани, гьединаб куцалда черх чури биххиялдалъун, гьединан фаризаяб черх чури букӀайила, яхъунани хӀайз бачӀун хӀайз къотӀиялдалъун букӀа, яхъунани нифас бачӀун чӀужугӀаданалъул нифас къотӀиялдалъун букӀа, яхъунани химер гьабиялдалъун букӀа, гьединан суннатаб бугила тӀадаб черх чурулаго. Гьединго суннатаб черх чурулагоги суннатаб бугила. Мисалалъе босун, рузман къоялъул черх чурулеб буго ас, яхъунани кӀиябго гӀидалъул къоялъе черх чурулеб буго, къурбан къоялъулги кӀалбиччаялъулги, гьеб мехалъги суннатаб бугила гьеб черх чуриялъул авалда бисмилла бахъизе. Ай, фаризаяб тӀадаб черх чури букӀа гъоб, суннатаб черх чури букӀа гъоб, гьел фаризаяб черх чуриялъе букӀа, суннатаб черх чуриялъе букӀа, бисмилла бахъизе гьеб черх чуриялъул авалда суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وإزالة قذر طاهر كمني ومخاط. Гьединго черх чурулеб мехалъ суннатаб бугила, фаризаяб черх чури букӀа гъоб, суннатаб черх чури букӀа гъоб, суннатаб бугила гьеб черх чурулеб мехалъ ракӀ къалеб жо инсанас жиндирго къаркъалалда тӀаса инабизе суннатаб бугила, бацӀцӀадаб ракӀ къалеб жоха. Маниялде рехьонила, мани бугила бацӀцӀадаб ракӀ къалеб жо, инсанасул ракӀ къалеб жо жиндехун, гьеб тӀаса инабизе суннатаб бугила черх чуризе байбихьилалда цеве. Гьединго хъунчӀер инсанасул къаркъалалда тӀад батанани, гьебги тӀаса инабизе суннатаб бугила. ونجس كمذي وإن كفى لهما غسلة واحدة. Гьединго дов черх чурулев чиясе, фаризаяб черх чурулев вукӀа гъов, суннатаб черх чурулев вукӀа, гьесие суннатаб бугила жинца жинда тӀад, къаркъалалда тӀад нажасаб жо бахун батанани, мазуялде рехьон, мазу нехеца абуна, инсанасул шагьват багъарараб мехалъ бачӀунеб хин гӀадинаб жо бугин абун нажасаб. Гьеб нажасаб жо жи тӀад батанани инсанасул къаркъалалда тӀад черх чурулев, гьесие суннатаб бугила жинца гьеб нажасаб жо тӀаса инабизе. Доб черх чури биххиялъе букӀа, каки чури биххиялъе букӀа, доб ракӀ къазе абулеб жо букӀа, гьеб тӀаса инабиялъе гӀолеб бугонигицин цо нуха чури, мисалалъе босун, цо нуха каки чуриялдалъун доб ракӀ къалеб жо тӀаса унеб бугониги, бацӀцӀадаб букӀа гъоб ракӀ къалеб жо яги нажасаб букӀа, доб цинги цо нуха чуриялдалъун, каки чуриялдалъун букӀа, черх чуриялдалъун букӀа, гьединан цо нуха чуриялдалъун доб гӀолеб бугонигийила, ай, черх чурулаго чияс гъоб чуранани цадахъ гӀолин абулеб буго. Гьединан гӀолеб бугонигицин гъоб бацӀцӀадаб ракӀ къалеб жо букӀа, яхъунани нажасаб ракӀ къалеб жо букӀайила, гьеб черх чурулев чиясе тӀаса инабизе суннатаб бугила. Цо нуха чурун гӀолеб бугонигицин гъоб черх чури биххиялъеги, цинги гъоб ракӀ къалеб жо тӀаса инабиялъеги цо нуха чури гӀолеб бугонигицин, всё равноги суннатаб бугила доб черх чурулев чияс ракӀ къалеб бацӀцӀадаб букӀа, нажасаб жо букӀа, гьеб тӀаса инабизе суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأن يبول من أنزل قبل أن يغتسل ليخرج ما بقي بمجراه. Гьединго суннатаб бугила фаризаяб черх чурулев чиясе, мисалалъе босун, суннатаб бугила жив кӀощезе, жиндир мани бачӀарав чи жив ватанани, мани бачӀарав чиясе кӀощезе суннатаб бугила жинца черх чуризегӀан цебе, щибизе гъоб, жинца къватӀибе бахъинабизе букӀине гьеб жо, жиб нахъе хутӀараб, ай, нахъе хутӀараб мани къватӀибе бахъинабизе букӀине гъос, доб кӀощолеб бакӀалъул каналалда доба жаниб хутӀараб мани жиб къватӀибе бахъинабизе букӀине кӀощезе суннатаб бугила. ИгӀанату ТӀалибин Муслимин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дов додинан кӀощезего кӀощечӀогун, черх чурилалда цебе, хадусан гъос черхги чурун, дов кӀощон хадусан, досул доб ущ бачӀунеб каналалда жаниб, мисалалъе босун, мани хутӀун батанани, хадусан мани къватӀибе бачӀунани, гьеб мехалъ гьесда тӀадаб букӀунила цӀидасахъ жинца черх чуризе. Гъодин жо ккечӀого букӀине, черх чурилалда цебе мани бачӀарав чиясе кӀощезе суннатаб бугила, доба жаниб, каналалда жаниб хутӀараб мани жинца къватӀиб бахъинабизе букӀине. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فبعد إزالة القذر مضمضة واستنشاق، ثم وضوء كاملا للاتباع، رواه الشيخان». Цинги нехеца абуна, дов черх чурулев чиясе суннатаб бугин абун, жинца бацӀцӀадаб букӀа, нажасаб букӀа, ракӀ къалеб жо тӀаса инабизе суннатаб бугин абуна нехеца. Гьелдаса хадубги суннатаб бугила, гьеб ракӀ къалеб жо тӀаса инабун хадубги суннатаб бугила дов черх чурулев чиясе жинца кӀалдибе хин босизеги, гьединго мегӀерал жанибе хин босизеги, доб каки чуриялъе суннатаб бугеб гӀадинан. Гьединан кӀалдибе хин босун хадубги, мегӀерал жанибе хин босун хадубги суннатаб бугила камилаб куцалда жинца каки чуризе черх чурулев чиясе. Ай черх чурилалда цебе гъосие суннатаб бугила камилаб куцалда жинца каки чуризе. Щайилан абунани, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъе кинахъе гӀоло, аварагасги гьединан камилаб куцалда каки чуранила черх чуризе хъина мехалъ. Гьеб хӀадисги кӀиявго шайихас, ай кьучӀаб хӀадисазул тӀехь жодоца хъварав имамул Бухариясги имамул Муслимицаги гьеб хӀадис бицараб, гьеб хӀадис букӀинахъе гӀоло аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърихьинахъе гӀоло камилаб каки чуризе суннатаб бугила чордезхъин вугев чиясе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويسن له استصحابه إلى الفراغ». Дов черх чурулев чиясе суннатаб бугила жинца доб камилаб каки чурараб мехалъ доб камилаб каки чури цадахъ гьалмагълъилъун кквезе, доб черх чуриялдаса жив ватӀахьизан. Мисалалъе босун, дица черх чурилалда цебе суннатаб каки чури гьабуна, каки чурана дица. Дица доб каки чурун хадуб, доб каки чури дица гьалмагълъунлъун кквезе, ай доб каки чури биххизе течӀогун, черх чуриялдаса дун ватӀахьизан гьединан биххизе течӀогун букӀине суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. «حتى لو أحدث سن له إعادته». Жеги-жогин абулеб буго Зайнуддиница, досул каки чури биххананани, ай дица чурун букӀана черх чурилалда цебе суннатаб каки чури, хадусан дир доб каки чури бихханани, всё равногицин суннатаб бугила дие доб цӀидуса доб каки чуриз. ЦӀидуса чуризеги суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وزعم المحاملي اختصاصه بالغسل الواجب ضعيف». Гьанже МахӀамили абулев гӀалимчияс дагӀба байила, доб черх чурулеб мехалъ каки чуризе суннатаб бугин абураб жо, гьеб хасаб бугин абураб. Дов МахӀамилияс дагӀба балеб бугила, доб каки чури хасаб жо бугин абун, тӀадаб черх чуриялда, тӀадаб черх чурулеб мехалъ гуронани, суннатаб гьечӀин абулеб буго МахӀамили абулев гӀалимчияс, доб каки чуриз, черх чуриялда цебе чуризе гьав суннатаб каки чури, гьеб чуризе суннатаб бугин абулеб буго, гьеб хасаб бугила тӀадаб черх чуриялдейин абулеб буго МахӀамилияс. Доб тӀадаб черх чурулеб мехалъ гуронани, доб каки чуризе суннатаб гьечӀила. Гьеле гьеб рагӀийила гьес дагӀба бараб, МахӀамили абулев гӀалимчияс, гьеб загӀипаб рагӀи бугила, загӀипаб рагӀи бугила. КьучӀаб рагӀиялда рекъон, суннатаб черх чури букӀа, фаризаяб черх чури букӀайила, гьеб черх чуриялда цебе каки чуризе, камилаб куцалда чуризе каки суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والأفضل عدم تأخير غسل قدميه عن الغسل كما صرح به في الروضة، وإن ثبت تأخيرهما في البخاري». Гьанже бищун хирияб бугила, черх чурилалда цебе дов черх чурулев чиясе каки чуризе суннатаб бугин абун. Гьанже дов каки чурулев чиясе бищун хирияб бугила жинца жиндирго кӀиябго хӀетӀе чури нахъе бахъичӀогун тезе хирияб бугил. Ай, каки чурулаго, мисалалъе босун, бетӀералда масхӀу гьабун течӀогун, черх чурун хадусан жинца кӀиябго хӀетӀе чуризе каки чуриялъул. Гъодинан гьабичӀогун, цинги гъодинан хӀатӀал чуризе нахъе бахъичӀогун тезе хирияб бугила, цадахъго тӀубанго каки чуризе. Гьединан гьабизе хирияб бугила, ал-Имаму Нававияс жиндирго Равдату ТӀалибин абураб тӀехьалда гьединан баян гьабураб гӀадинанила. Ай, доб каки чурулев чияс черх чурилалда цебе жинца дол кӀиябго хӀетӀеги чурун тӀобазабизе цинги хирияб бугин абун, ал-Имаму Нававияс баян гьабунила жиндирго Равзату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жаниб. Гъодинан кӀиябго хӀетӀе каки чурулев чияс, тӀубчерх чурилалда цебе, нахъе бахъейин абун чӀананигицинила, ал-Имамул Бухариясул, цинги СахӀихӀул Бухари абун хӀадисал хъвараб тӀехьалда жаниб гьединан чӀун бугила, доба чӀун батананигицин хирияб бугила дов каки чурулев чияс черх чурилал цебе, дос жиндирго кӀиябго хӀетӀе нахъе бахъичӀогун тезе. Ай черх чуриялдаса нахъе бахъичӀогун, сразуго тӀубанго каки чуризе хирияб бугила. Бухариясул доба хӀадисазул бицараб тӀехьал жаниб нахъе бахъейин абун гьединан чӀараб бугонигицин, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гъодинан гьабунин абун Бухарияс доба жаниб бицананигицин, хирияб бугила кӀиябго хӀетӀе жинца черх чурун хадусан добе нахъе бахъичӀогун тезе, каки чурулев чияс, сразуго тӀубанго каки чурилила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو توضأ أثناء الغسل أو بعده حصل له أصل السنة». Гьанже черх чурулев чияс каки чуранани, доб суннатаб каки чуриха. Жинца черх чурулаго черх чуриялъул бакӀихъ. Мисалалъе босун, черх чурулагун дида ракӀалде щвана, яги урунго дица черх чурулаго чуранани каки, яхъунани черх чурун хадуб чуранани дица гъоб черх чуриял цебе чуризе суннатаб каки чури. Гьеб мехалъги дие гъоб черх чуриялда цебе чуризе суннатаб каки чуриялъул суннат, гьеб суннаталъул аслу дие хӀасуллъулила, щолила. Мисалалъе босун, черх чурулаго дица чехьалде щванахъа каки чурана, доб черх чуриялда цебе суннатаб каки чурана дица. Яхъунани черх чурун хадус каки чури абуна, чурана. Гьеб мехалъгицин дие доб черх чуриялда цебе бугеб гьагъаб суннатаб каки чуриялъул суннат хӀасуллъулила, щолила. Гъодинан чуранигицин щолила. Хадубги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «لكن الأفضل تقديمه ويكره تركه». Гьениги хирияб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, черх чуриялдаса цебе, доб черх чуриялда цебе букӀунеб суннатаб каки чуризе, черх чуриялдаса цебе чуризе суннатаб бугила. Гьеб каки чури, черх чуриял цебе чуризе суннатаб каки чури тезеги карагьатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас тавфикъ кьеги нехее гьеб черх чуриялда цебе гьеб каки чуризе. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وينوي به سنة الغسل إن تجردت جنابته عن الأصغر، وإلا نوى به رفع الحدث الأصغر أو نحوه خروجا من خلاف موجبه القائل بعدم الاندراج». Гьанже нехеца абуна черх чуриялда цебе каки чуризе суннатаб бугин абун черх чурулев чиясе. Гъодинан каки чурулев чияс ният гьабилила, дов каки чурулаго черх чуриялъул суннат жинца тӀобитӀизин абун. Ай, дица ният гьабуна черх чуриялъул суннат тӀобитӀизин абун, гьединан ният гьабилила. Кида гьединан черх чуриялъул суннат тӀобитӀизин абун ният гьабилеб дов каки чурулев чияс черх чурилал цебе? Досул гъоб черх чури биххи жиб гӀицӀлъун бугонани, ай отдельно бугонани, гьитӀинаб каки чури биххиялдаса, гьанже кӀудияб каки чури биххин абулеб буго черх чуриялде, гьитӀинаб каки чури биххин абулеб буго каки чури биххиялде. Гьединан каки чури биххиялдаса досул черх чури биххи отдельно гӀицӀлъун батанани, гьеб мехалъ дос доб каки чурулеб мехалъ черх чуриялъул суннат тӀобитӀизин абун дос ният гьабила гьединан. Гьанже отдельно гӀицӀлъиялъул магӀна щиб? Нехеца абуна, доб черх чури биххи отдельно бугонин абун, доб каки чури биххиялдаса. Гьелъул магӀна щибин абунани, гьеб ИгӀанатал тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго. Мисалалъе босун, дун цо чӀужугӀаданалъухъ валагьун вукӀана, дир цинги мани бачӀана. Дир мани бачӀанхъа дир каки чури биххуларелъи, яги дун макьилъ гуккана, доб каки чури биххулареб куцалда гӀодов чӀолеб куц бицунеб бакӀалда бицухъе, доб кӀиябго къаркъиналда гьоркьоб гьодореги ккезе течӀогун, щулияб куцалда гӀодовги чӀун кьижун кканал цинги макьилъ гуккана. Гьеб мехалъ нехеца абуна гъосул каки чури биххуларин абун, мани бачӀана гъосул. Яхъунани ас пикру гьабулагун мани бачӀанани, гьеб мехалъ досул черх чури биххана, амма каки чури биххулар. Гьеле гьединан черх чури биххун буго асул гӀицӀго, гьединан отдельно буго черх чури биххун, каки чури биххичӀогун абураб магӀна буго. Гъодинан бугонани, досие суннатаб бугила динца гъоб черх чуриялда цебе чурулеб каки чурулагун, черх чуриялъул суннат тӀобитӀизин абун гъодинан ният гьабизе суннатаб бугила. Черх чури гуронани асул биххун гьечӀонанани. Амма досул биххун батанани, кӀиябго биххун батанани, черх чуриги, гьединго каки чуриги, гъос ният гьабилила черх чуриялда цебе чурулеб каки чурулаго дос ният гьабилила, гьитӀинаб каки чури биххиялъул хӀукму жинца борхизин абун. абун гъодинан ният гьабилел яги гъолда рехияраб ният гьабилела. Каки чуриялъул фаризаяб жо тӀобитӀизин абун, гъодинал ниятал гьарилела, бокьараб ният ха нехеца, доб каки чуриялъул нияталда жиб рехсон араб, гъодинан ният гьабилела. Гъусл кӀиябго биххун батанани, гьитӀинаб каки чуриги, кӀудияб каки чуриги, кӀудияб каки чури, черх чуриги биххун батанани, каки чуриги биххун батанани, кӀиябго цадахъ биххун батанани, дос фаризаяб каки чуризин абун ният гьабила, яхинани гьитӀинаб каки чури биххиялъул хӀукму бохизин абун ният гьабилила, гьединаб бокьараб ният гьабилила. Щай гъодинан ният гьабилин абунани, гьеб тӀадаб лъун гьабулев чиясул хилаф, разногласиялдаса жив вахъине вукӀине, гьеб тӀадаб бугин абулев чиги вугила. Ай, додинан каки чурул мехалъ черх чуриялда цебе ният гьабизе, гьитӀинаб каки чури биххиялъул хӀукму тӀаса борхизин абун, гъодинаб ният гьабизе тӀадаб бугин абулев чиясул гӀаксалдаса жив вахъине вукӀине. Ай, дос абулеб буго, доб тӀадаб бугин абулев чияс. Ай, дос абулеб буго, каки чуризе тӀадаб бугин абун, черх чуриялда жанибе гьитӀинаб каки чури биххи жаниб унарин абун, черх чуриялда жанибе гъоб каки чури жаниб унарин абун. Амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон, черх чуриялда жанибеги каки чури унела. Дица черх чуранани, дов черх чуриялда жанибе каки чуриги унела, каки чураралъунги унела, кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Амма цо гӀалимчи вугила жинца тӀадабулев, дов черх чуриялда жанибе каки чури унарин абун, цинги отдельно каки чуризе кколин абун гьеб тӀадабулев чиги вугила. Гъусул цинги разногласиялдаса жив вахъине вукӀине, каки чурулеб мехалъ черх чуриялда цебе, досие суннатаб бугила жинца кӀиябго биххун батанани жиндир черх чуриги каки чуриги. Гъосие суннатаб бугила гьитӀинаб каки чуриялъул хӀукму борхизин абун гъодинаб ният гьабизе. Доб черх чуриялда жанибе каки чури унарин абурав чиясул хилаф, разногласиялдаса жив къватӀив вахъине вукӀине. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو أحدث بعد ارتفاع جنابة أعضاء الوضوء لزمه الوضوء مرتبا بالنية. Каки чури биххананила, доб каки чуриялъул лугбузасан черх чури биххи, гъолъул хӀукму тӀаса борхун хадуб. Мисалалъе босун, черх чурулаго нехеца абуна кьучӀаб рагӀиялда рекъон, каки чуриги добе жанибе унин абун. Гьанже досул гъодинан каки чуриялъул лугбуздасан ас хин бахъун хадусан, черх чурулаго ас уже каки чуриялъул лугбуги жогун кинабго чурун букӀана. Гьанже гъосул каки чури бихханани, гъодинан черх чурун хадуб, гьеб мехалъ досда тӀадаб бугила цӀидусалъ очередалда каки чуризе кколеб куцалда каки чуризе тӀадаб бугила, досие как базе яхинани Къуръаналда хъвазе, гъодинан каки чури букӀун гуронани гьабизе бегьулареб жо гьабизе бокьанани, досда тӀадаб бугила жинца тартибалда, очередалда чуризе кколеб куцалда, цин гьумер чурун, хадуб корол чурун, хадуб бетӀералда масхӀу гьабун, хӀатӀал чурун, гьединаб очередалда ниятги гьабун, каки чуриялъе гьабизе кколеб ниятги гьабун, гьединан каки чуризе тӀадаб бугила гъосда. Мисалалъе босун, дир каки чури бихханани, черх чурун хадубха, мисалалъе босун. Гьеб мехалъ дида тӀадаб бугила каки чури бихханхъа гьабизе бегьулареб жо гьабизе бокьанхъа, дида тӀадаб бугила доб очередалда, тартибалда букӀине кколеб куцалда каки чуризе тӀадаб бугила дица каки чуриялъе гьабизе кколеб ниятги гьабун. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.